Huw Brassington dwi, fi di pennaeth swyddfa Cymru i Tenet Consultants Ltd. Da ni'n dylunio pethau i'r byd niwclear, so peirianneg di bara menyn mi, a rhedag y swyddfa yma yn M-SParc ers 2 flynedd. Nes i symud nôl i Cymru, o'n i ffwr yn gweithio, ond dwi wedi bod yn Seland Newydd a dwi wedi bod yn Cumbria, ond dwi'n dod bach yn biased o yma. Mae dwi'n dod o Cymru di'r lle i fod. Sam llawer o llefydd yn y byd lle ti'n gedru wneud swydd chdi beth bynnag ti'n wneud dylunio yn achos fi cloi laptop off diwedd dydd ac Arfor adra ti'n gedi picio fyny wyddfa Arfor adra, ti'n gedi mynd am swim i Llanddwyn. Fel cwmni, mae Arfor wedi helpu ni lot. So, nid yn unig fi, fatha unigolyn, mae'n helpu fi ddod nôl, ond wedyn mae o wedi bod yn hanfodol yn y ffordd dwi wedi bod yn recrwtio yma. Wedi galluogi fi ddod â 2 berson ymlaen yn y swyddfa, swn i heb di wneud heb yr arian gen Arfor. Mae wedi galluogi ni ddod â rhywun oedd yn gweithio i ffwr yn ôl adra, hefo 4 o blant bach Cymraeg hefyd. Mae o rwan yn meithrin ac yn datblygu apprentices ni yn y swyddfa yma yn M-SParc. Da ni hefyd yn trio gwario bob ceiniog ychwanegol lawr lôn. Ac mae hynna'n anfarth, mae hynna'n danos y butterfly effect. Mae gyd yn dod o'r grant 'na.